when Jesus prevails, believes and endures all things, love hopes and bears every wrong, and love never fails. If I have not charity, if love doesn't flow from me, I
There's no one closer. You are flesh of my flesh, bone of my bone. There's no one closer. You are flesh of my flesh, bone of my bone. There's no one closer. You are flesh of my flesh, bone of my bone. We are one.
kepada Tuhan yang sudah memberkati kedua anak saya ini. Kepada Bapak, Ibu, Saudara-saudari sekalian, kami persilakan untuk duduk kembali. Baik, acara selanjutnya kami akan membacakan sedikit data-data daripada kedua belah pengantin. Bataran yang diberi MSK MBA lahir pada tanggal 26 Juni 1960. Pada tahun 1983 telah mendapatkan Bachelor of Science Chemical Engineering, Bachelor of Science Polymer Science, Case Western Reserve University, Cleveland, Ohio. Pada tahun 1984 telah mendapat Master of Science Chemical Engineering, Cleveland Institute of Technology, Hoboken, New Jersey. Pada tahun 1988 telah juga mendapatkan Master of Business Administration Finance dari St. John's University, New York City. Sekarang sedang bekerja di Citibank sebagai Consumer Service Group di Jakarta. Pengantin wanita Debbie Rebecca Sampogola Sarjana Ekonomi lahir pada tanggal 29 Agustus tahun 1962. Tamat dari Universitas Indonesia pada tahun 1987 sebagai Sarjana Ekonomi Accounting dari Fakultas Ekonomi. Sekarang bekerja di Hansol Indonesia di Jakarta. Pemberkatan nikah sudah dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 16 Juni 1989 di Gereja HKBP Menteng. Pertemuan pertama begitu mesra pada saat retreat di gereja yang diadakan di Puncak pada tahun 1979. Sejak itu mereka mengadakan korespon antara Indonesia dan United States. Kepada pengantin dan kedua belah orang tua, kami persilakan untuk duduk kembali. Di mana sekarang kita akan mendengarkan kata sambutan yang mewakili dari pihak keluarga pengantin yang dalam hal ini akan disampaikan oleh Bapak Dr. Oti Bolon. Bapak-bapak, pertama-tama kami ucapkan terima kasih atas kehadiran pada kesempatan malam hari ini. Bapak-bapak dari Korps Akademi Hukum Militer dan Kehakiman Angkatan Darat beserta ibu-ibu, bapak-bapak dari Korps Kejaksaan beserta ibu-ibu, bapak-bapak dari Korps Advokat dan Pengacara beserta ibu-ibu, bapak-bapak teman sejawat dari Proses Hukum beserta ibu-ibu yang kami hormati, bapak-bapak dari Full Gospel Businessman Policy International beserta ibu-ibu, bapak-bapak pendeta dan hamba Tuhan beserta ibu-ibu yang kami hormati, teman-teman sejawat beserta ibu, serta seluruhnya bapak-bapak, ibu-ibu, serta saudara-saudara sekalian yang kami hormati. Putra kami Bataran yang beserta di pada saat ini yang hadir di tengah-tengah kita, mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran ibu-ibu dan bapak-bapak semuanya pada resepsi pernikahan pada malam hari ini yang seperti tadi saya sebutkan telah memperoleh pemberkatan nikah pada hari Jumat 16 Juni yang lalu di Gereja HKBP Jalan Jambu, Jakarta. Kami mengetahui bahwa ibu dan bapak-bapak serta saudara-saudara telah mengorbankan waktu yang sangat berharga untuk menghadiri resepsi yang berbahagia ini, yang untuk hal ini dengan sungguh hati kami menyampaikan terima kasih karena itu merupakan kehormatan yang sangat besar bagi kami.
tadi telah disebutkan bahwa saudara kami Batara yang baru pulang tahun yang lalu telah mengikuti pendidikan di Amerika Serikat. Puji Tuhan, dalam mengikuti pendidikan di sana, Batara telah menyelesaikan studinya di bidang chemical engineering yang kemudian di dalam business administration Central University New York. Seperti disebutkan tadi, dia bekerja di Citibank Jakarta. Dan demikian juga studi kami Devi yang juga menyelesaikan studinya dari Fakultas Ekonomi Universitas Indonesia. Saya boleh sebutkan tadi telah bekerja di Apple. Pada kesempatan yang berbahagia ini, kami sangat memohon doa restu dari ibu bapak-bapak, saudara-saudara sekalian. Kiranya kedua mempelai kelak menjadi keluarga yang berbahagia dan menjadi teladan di masyarakat. Sekali lagi, atas nama kedua orang tua dan kedua mempelai, kami ucapkan terima kasih dan kiranya semoga Tuhan memberkati kita semuanya. Sekian dan terima kasih. Baiklah, sudah saatnya ini kita mau bersama-sama dan memberikan ucapan selamat. Tetapi sebelum ini kita laksanakan, sudah selayaknya juga kita mau mohon doa restu dari Tuhan atas bimbingan Allah kepada keluarga ini, terutama kepada kedua mempelai. Untuk itu kami minta dengan hormat Bapak Pendeta Daniel Anibong untuk boleh datang kemari untuk berdoa. Saudara mempelai pasangan yang paling berbahagia malam hari ini, Saudara Batara Sianturi MSc MBA dan Saudari Debbie Rebecca Porus Tampukolon Sarjana Ekonomi. Dan kedua keluarga yang paling berbahagia, keluarga Sianturi dan keluarga Tampukolon, semua hadirin yang terhormat, pada malam hari ini sebelum kita memanjatkan doa untuk kebahagiaan kedua mempelai, perkenankan saya mengajak hadirin untuk melihat sejenak undangan kalau dibawa. Di sana dicantumkan sesuatu yang mungkin tidak terbaca oleh kita sekalian, tetapi itu telah menarik perhatian saya. Yang tertulis demikian, Tuhan Allah berfirman, tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia. Dikutip dari kitab Kejadian pasal yang kedua ayat yang ke-18. Kedua mempelai yang berbahagia dan kedua keluarga yang berbahagia dan semua hadirin, sebelum berdoa, perkenankan saya sedikit mengambil dari dalam ayat ini makna yang tertulis bahwa tidak baik kalau manusia itu seorang diri. Di dalam seluruh Alkitab, kata pertama tidak baik yang diucapkan dan dinilai oleh Tuhan adalah yang menyangkut yang merupakan kebutuhan yang paling mendasar dalam hidup seorang manusia, yaitu kebutuhan untuk mencintai dan dicintai, untuk menghargai dan dihargai. Ketika Tuhan menilai bahwa Adam tidak mempunyai seorang yang dapat dicintai dan tidak ada seorang pun yang dapat memberikan cinta kepadanya, dan tidak ada seorang pun yang dapat dihargai dan yang dapat menghargainya, maka Tuhan berfirman, tidak baik kalau manusia itu seorang diri. Makna ayat ini adalah bahwa Tuhan menilai kesepian, kesendirian merupakan hal yang tidak baik. Ini tidak berarti bahwa kalau orang itu sudah menikah, telah menemukan jodoh, pasti bahagia. Maaf kalau saya harus katakan hal ini, oleh karena Alkitab menjelaskan yang berbahagia adalah yang menemukan jodohnya di dalam Tuhan. Karena kepada Adam, Hawa dianugerahkan oleh Tuhan. Tuhan yang mencarikan dan Tuhan yang menciptakan.
untuk Adam. Demikian pun dengan kehidupan manusia dalam dunia ini. Orang yang paling berbahagia, pasangan yang paling berbahagia adalah yang menemukan jodohnya di dalam Tuhan. Dari ayat yang dikutip oleh kedua keluarga yang mengundang kita malam hari ini, keluarga Sianturi SH dan keluarga Tampu Bolong, membawa kita untuk merenungkan bahwa sebenarnya kesendirian, kesepian dapat terjadi di tengah keramaian. Kesendirian dan kesepian dapat terjadi dalam satu rumah yang besar dan ramai. Apabila kedua insan itu tidak saling mencintai, tidak dapat saling menghargai, dan cinta yang abadi tidak ditemukan di luar dari kehidupan dengan Allah, kecuali hidup di dalam Allah. Karena itu saudara-saudara, untuk kedua pasangan yang berbahagia, saudara Batara Sianturi, saudara Devi Boru Tampu Bolong Sianturi, untuk kita bersama-sama sekarang berdoa. Saya mohon kita berdoa. Kami menaikkan syukur dan pujian kepada-Mu, Allah Bapa kami di dalam surga, yang telah memberkati kehidupan kedua saudara kami, saudara Batara dan saudara Devi, sehingga Tuhan telah memberikan kepada mereka anugerah dan karunia yang berkelimpahan, dapat menyelesaikan studi, mendapatkan pekerjaan. Lebih daripada itu, Engkau telah menganugerahkan satu kepada yang lain sebagai jodoh di dalam Tuhan. Kami menaikkan syukur kepada-Mu oleh karena karya-Mu sendiri yang telah berlangsung dalam hidup mereka, sehingga malam hari ini kami dapat menyaksikan bersama-sama bahwa kedua saudara kami telah menjadi suami istri yang berbahagia di dalam Tuhan. Kami berdoa sebagaimana firman-Mu ya Tuhan, bahwa tidak baik manusia itu seorang diri saja. Engkau menghendaki perkawinan itu merupakan persekutuan yang abadi antara seorang istri dan suami yang dijodohkan Tuhan, dan persekutuan dengan Tuhan Yesus Kristus yang ikat kasih keduanya. Kami berdoa kiranya Tuhan memberkati untuk saudara Batara dan saudari Devi yang telah menjadi suami istri. Biarlah ikatan kasih mereka diikat oleh kasih ilahi, itulah kasih surgawi, kasih di dalam Yesus. Tuhan kekalkan hubungan mereka, dan Tuhan juga memberkati kedua keluarga dari mempelai ini, baik keluarga Sianturi maupun keluarga Tampu Bolong. Ikatan kasih yang telah mereka alami merupakan ikatan kasih di dalam Tuhan kekal untuk selamanya. Kami menaikkan syukur kepada-Mu untuk acara yang bahagia ini, dan biarlah berkah-Mu melimpah atas hidup mereka sekarang dan selamanya. Segala puji dan syukur bagi Tuhan kami Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Sekarang bapak-bapak, ibu-ibu, para undangan yang kami hormati, sebelum kita semua dapat memberikan ucapan selamat, kami mohon dengan hormat untuk Bapak Dr. TB Simatupang untuk boleh lebih dahulu memberikan ucapan selamat kepada kedua mempelai dan pengambilan fotonya. Minta dengan hormat Bapak Dr. TB Simatupang, mantan Kepala Staf Angkatan Perang Republik Indonesia, untuk boleh datang bersama-sama ke depan, dan sekaligus kami ucapkan selamat datang kepada Bapak Ali Said SH, Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia yang baru datang. Dan untuk itu juga kami mohon, meskipun baru tiba, untuk boleh sekaligus mendampingi Bapak Dr. TB Simatupang untuk foto bersama. Dr. TB Simatupang untuk foto bersama dengan kedua mempelai. Ya, bagus, bagus. Kami stand by.
bapak-bapak ini. Bapak Dr. TB Simatupang seperti kita sudah mengetahui adalah mantan Kepala Staf Angkatan Perang Republik Indonesia, dan Bapak Ali Said adalah saat ini sebagai Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia. Kami mengucap syukur buat Ibu juga yang boleh hadir bersama-sama pada malam hari ini. Kami persilakan Bapak Ali Said, Bapak Dr. TB Simatupang beserta Ibu untuk boleh menikmati makanan dan